¿Qué tal, amigos del Facebook, amigos del YouTube? Los invito todos los sábados y todos los domingos a la Laguna del Carpintero. Ya hay payasos de nueva cuenta. Estará el show de Tamborcito, de Mimito y sus aeropayasos, por supuesto del payaso chileno Cha Cha Cha, Orly Boom, Pablito y Tamborcito y Tintoretto, por supuesto, y un servidor, el payaso Flacolín. Los shows son a partir de las 2 de la tarde los domingos y los sábados a partir de las 4 de la tarde. El show de Flacolín, pues despuesito de las 7, después de mis eventos, hacemos acto de presencia. Los esperamos, payasos en la Laguna del Carpintero. ¡Añiñe!